Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8, jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ pawˆ awˬ keu chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ. Jeˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le te chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, teˇ hk'awꞈ le le hk'awꞈ piˍ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw le, hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve hk'awꞈ piˍ, hk'awꞈ piˍ teˇ nyi nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a muˆ suhˉ teˇ hpaˍ le, suhˉ jehˬ taˍ ve, maˇ peuˬ ve maˇ cheˆ ve teˇ hpaˍ, suhˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ te cheˆ peuˬ ve yoˬ, te hpiˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ jeˬ suhˉ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ te peuˬ ve, awˬ suhˉ paˆ maˇ yuˬ k'ai leh awˬ piˍ hk'awꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ-a ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Jeˬ cha vaˇ cha ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ piˍ k'o, jeˬ piˍ k'o lehˬ, hk'awꞈ suhˉ maˇ pfuhˇ k'ai, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo jeˬ awˬ piˍ cawˬ k'o hk'a peu-eˬ shaiˍ peuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw kaꞈ caw gu shiˆ ve, maˇ loˍ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ caw yuˬ baˬ leh awˬ hk'aw leh, yehˬ shiˆ k'a shiˆ leh hk'aˆ kehˬ lawˬ kehˬ, nyi ma k'aꞈ kehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh leh hk'a peu-eˬ kehˬ te leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh shawˉ pawˍ hk'awꞈ piˍ awˬ nyi, yaꞈ nyi, yaꞈ nyi mawꞈ nyi le, yaꞈ nyi mawꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ g'aˆ nyi peuˬ-aˉ k'o lehˬ, haꞈ nyi teˇ nyi gaˬ k'o lehˬ, hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ ve, hpuiˇ nyi gaˬ k'o hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ, Laˇ huˍ yaˇ ve suh hk'awꞈ, aˉ veh ha pa suhˉ teˇ nyi, hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ-e tuˬ ve. Yaꞈ taw hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ nyi nyi gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'o k'oˆ le, yehˬ shehˍ k'a shiˆ ve, veuꞈ k'aˇ piˇ teˇ hpaˍ caw tsuhˇ ve, lehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, suhˆ teˇ hpaˍ caw hkaˆ teh ve, caꞈ teˇ hpaˍ caw teꞈ teh ve, suhˆ hkaˆ teh ve, caꞈ teˇ hpaˍ teꞈ teh ve, jeˬ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw cawˬ ve suhˉ awˬ piˍ keuˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ jehˬ hpiˍ ve te peu-eˬ ve, shu aꞈ jeˬ cha vaˇ cha ve cawˬ k'o hk'a peu-eˬ shaiˍ peuˬ piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ a sho-eˬ chaw mawˇ co-e htaˇ taˍ leh teˇ hk'awꞈ le le te laˬ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo jeˬ cha vaˇ cha taˍ leh jeˬ cha leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e ve chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ te laˬ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e teˇ g'aˇ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi jeˬ teˇ maˬ lehˬ g'a pfuhˇ-a tuˬ ve law le. Jeˬ maˇ cha ve maˇ hpehꞈ, jeˬ teˇ maˬ lehˬ g'a pfuhˇ-a tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma ve jeˬ le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ pfuhˇ taˍ-oꞈ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ ve jeˬ pfuhˇ-a. Jeˬ k'oˆ ve chaw, yuˬ-a ve pa taw leh, yawˇ geh ngaˬ yuˬ-a ve pa taw yawˇ g'a k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve mawˇ jeˬ shaiˍ piˇ tuˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ te hpiˍ peuˬ kaꞈ, yawˇ ngaˬ haꞈ laˇ ve, haꞈ ve jeˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ pfuhˇ-a taˍ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a shaiˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a pfuhˇ puiˉ ve jeˬ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu dawˇ nyi gaˇ ve, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ mawˇ jeˬ, mawˇ jeˬ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ jeˬ cha ve le. Nehˬ maˇ maˇ cawˬ ve pa taw shu geh cawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hkui ca ngaˍ ve, teˇ hkui ca chiˇ-a ve, ca chiˇ-a ve pa taw jeˬ cha ve, jeˬ cha ve k'oˆ ve pa taw shu mawˇ, shu mawˇ hpehꞈ pa taw awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ ve. Jeˬ cha ve k'oˆ chi a sho-eˬ taˍ leh cawˬ ve law le. Liꞈ hpu co-e kaꞈ jeˬ cawˬ k'oˆ ve cawˬ ve law. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ geh laˬ leh ca k'oˆ la ve, Saˍlaꞈ-oˬ, nawˬ shiˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'aꞈ bon kanˉ shiˉ hk'aˇ k'awꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ jeˬ cha maˇ jaˇ. Jeˬ cha maˇ jaˇ pa taw yawˇ suh-oˬ. Chi pa taw jeˬ cha ve chaw chi yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ jeˬ shawˍ yuˬ-a te laˇ ve k'oˆ leh Eˇliˇshehˇ ca lawˬ la ve. Eˇliˇshehˇ-oˬ, nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ, Saˍlaꞈ chu keu ve muꞈ hk'u ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ leh, oˇ ve awˬ paˇ awˬ keu Saˍlaꞈ chu keu ve jeˬ muꞈ hk'u ca hpoˆ tcuh leh Saˍlaꞈ chu hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ leh jeˬ shaiˍ tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Jeˬ shaiˍ piˇ, nawˬ hui awˬ e awˬ yaˇ awˬ pon awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ jeˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o lehˬ, shu geh cha ve jeˬ k'o lehˬ, g'a shaiˍ piˇ ve yoˬ. Chaw suh k'o jeˬ poˬ e ve k'oˆ leh, suh k'o poˬ e ve yoˬ k'oˆ leh, jeˬ cha kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ htehꞈ leh te htehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw, chaw ngaw maˇ te ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jeˬ cha ve, mawˇ jeˬ jeˬ cha ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon suhˍ hk'awꞈ biˇ ve teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o jeˬ g'a ponˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teh piˇ ve. Jeˬ hk'aˬ ma chaˇ k'a chaˇ suhˍ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'a peuˬ g'a ponˬ piˇ ve. Chi pa taw leh shu a chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ, jeˬ ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ neˇ a laˇ k'o maˇ chiˇ piˇ gaˇ-oˬ ceˇ. Tawˇ pa te, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi naˉ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi oˇ teˇ hk'awꞈ lehˬ, suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi awˬ jeˬ ponˬ piˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'awꞈ piˍ ve lawˇ hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi nyi htaˇ shu loˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ chiˇ laˇ-oˬ, maˇ chiˇ laˇ-oˬ, nawˬ maˇ hk'awꞈ laˇ g'a awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi nawˬ htaꞈ jeˬ g'a ponˬ piˇ laˇ tuˬ leh k'oˆ leh, maˇ chiˇ piˇ ve chi hk'e maˇ g'a te tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve le. Jeˬ cha ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o loˍ jaˇ ve pa taw hteˇ tuˬ hteˇ caꞈ leh cha ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o she tcuhˉ jaˇ k'o maˇ tzuhˆ, jeˬ peh jaˇ k'o maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve pa taw, lehˬ teˇ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ she peh jaˇ leh maˇ tzuhˆ puiˉ ve hk'e le, teˇ hpaˍ k'o jeˬ cha maˇ jaˇ pa taw maˇ dawˇ haˍ puiˉ ve hk'e le, oˇ hk'e hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ ca chiˇ leh jeˬ maˇ shaiˍ shaiˍ te leh ca chiˇ ve chaw cawˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ k'o nawˬ chiˇ piˇ k'o nawˬ sho-eˬ ve ceh te maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ k'o nawˬ maˇ chiˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve. Loˍ jaˇ ve chaw k'o g'a piˇ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ gaˬ k'o kaꞈ shehˍ laˇ maˇ g'a k'o g'a ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw miˬguiˬ mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw loˍ cawˇ leh, chiˇ laˇ htaˇ gaˬ k'o chiˇ piˇ-aˆ. Nawˬ shu geh chiˇ hkawˇ nawˉ k'o k'awꞈ shaiˍ hkawˇ nawˉ, hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ ga sheˍ htaˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˉ te daꞈ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve le jeˬ maˇ shaiˍ pa taw. Yaꞈ taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ca jeˬ ca chiˇ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh, k'ehˆ sheˍ te leh nyi ma kaꞈ le, nyi ma kaꞈ daꞈ-e te leh awˬ hk'aw leh, htoˇ nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le, ngaˬ maˇ shaˍ laˇ g'a dawˇ ve maˇ laˇ, ngaˬ ti mi cawˬ ve, ngaˬ awˉ k'aꞈ nuˇ cawˬ ve, ngaˬ yehˬ cawˬ ve, mawˬ tawˍ kanˉ cawˬ ve, kanˉ chi ve chi ve cawˬ ve, ngaˬ shaˍ laˇ g'a ve k'oˆ leh, peu-eˬ a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ca chiˇ ve hk'e le shu k'awꞈ shaiˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na laˇ k'oˆ ve, ngaˬ ca maˇ g'a sheˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ leh awˬ g'awˬ hk'aˆ leh te ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ jeˬ chiˇ piˇ ve chi kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ laˇ awˬ lawn. Awˬ chawˇ hpehꞈ gaˇ k'o, hpu taˇ chiˇ piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ chawˇ luˬ-e gaˇ k'o hpu chiˇ piˇ-a k'oˆ ve, nawˬ awˬ chawˇ hpehꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'o hpu taˇ chiˇ loˬ k'oˆ ve, ga piˇ ve ceh tiˉ te, chiˇ piˇ-a k'o oˇ ve chaw vuiˇ daꞈ-e tuˬ hpehꞈ puiˉ lawˬ ve. Chi pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ chiˇ ve teˇ ceuˬ chi chiˇ-oˬ k'o g'a shaiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui jeˬ shaiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, mawꞈ k'aw jeˬ cha ve, ka tiꞈ jeˬ naˉ teˇ ceuˬ k'o ka tiꞈ jeˬ cha ve, ngaˬ te laˇ mehˍ, ngaˬ chi hk'e te laˇ mehˍ, oˇ hk'e te laˇ mehˍ, a bon yehˬ te laˇ mehˍ, ha lehˬ bon hkawˇ te ve a ga laˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hu laˇ mehˍ, chi ve piˇ laˇ mehˍ, oˇ ve piˇ laˇ mehˍ, mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˇ loˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma tu jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, te piˇ tuˬ dawˇ-a leh k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, ngaˬ chi ve g'a laˇ k'o chi hk'e te laˇ k'oˆ ve pa taw, chi ve maˇ g'a ve pa taw maˇ te piˇ ve mawꞈ k'aw ka tiꞈ maˇ yeˬ ve naˉ. Yawˇ taˇ kaˬ te k'o g'a tuˬ dawˇ ve, g'a laˇ k'o yuˬ-a leh piˇ-a dawˇ ve pa taw ka tiꞈ teˇ naꞈ ca piˇ keu-a ve taˇ kaˬ te ve maˇ g'a. Leh shaˍ ma miˬ te ve maˇ g'a, hpuˇ chaw miˬ te ve maˇ g'a, tcuhˉ k'ehꞈ te ve maˇ g'a, hpu awˬ peuˇ keu leh taˇ kaˬ te ve hk'a peuˬ sho peuˬ leh maˇ g'a pa taw te piˇ maˇ g'a ve, oˇ ve kaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw ka tiꞈ te-a k'o, jeˬ cha ve yoˬ. Oˇ ve nawˬ ka tiꞈ jeˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ te biˇ leh maˇ hpehꞈ. Mawꞈ k'aw ve ka tiꞈ kaꞈ yeˬ htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a htoꞈ ma te le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ le. Mawꞈ k'aw ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ a htoꞈ ma te kaꞈ chi sho-eˬ ve ceˇ. Mawꞈ k'aw ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'o, a htoꞈ ma te kaꞈ a ciˉ tiˉ g'a ve ceˇ. Mawꞈ k'aw ve ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, k'oˆ a ve hk'e le hk'a dehꞈ te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ ve ceˇ. Mawꞈ k'aw ve ka tiꞈ ngaˬ chi hk'e ga laˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, awˬ leuˉ k'awꞈ te piˇ k'o, hpu ca shi ca kuiˬ taˇ kaˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ dawˇ a ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw mawꞈ k'aw ka tiꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Nawˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ pa taw nawˬ a htoꞈ ma te g'a maˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui tawˇ loˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw ka tiꞈ piˇ-a leh maˇ te g'a ve pa taw, a htoꞈ ma te g'a maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ k'o, haˉ te piˇ loˬ. Nawˬ mawꞈ k'aw ka tiꞈ yeˬ ve k'o, nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ mehˍ. Mawꞈ k'aw ka tiꞈ jeˬ piˇ a ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, venˇbaˆ jeˬ yoˬ naˉ neˬ le. Maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ te ve k'o, maˇ daꞈ ve nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ yaꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ a shu awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le g'a sheˍ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh te k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a sheˍ tuˬ yoˬ, g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Shu miˇ shu yaˇ htaꞈ geuˆ yaꞈ maˇ yaꞈ leh, haˉ chaw te leh chaw suh tuˬ te taˍ ve Daˍviˆ, haˉ chaw te leh g'a ve yaˇ paˍ kaꞈ suh ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˉ chaw te leh nyiˇ behˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ a baˇ shawˍ lo kaꞈ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw yawˇ g'a hpaw e ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma e teˇ hpaˍ teh ve kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ a baˇ shawˍ lo teˇ geh k'awꞈ loꞈ zuhꞈ piˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpaw toˇ ve g'a hpfuhˇ taˍ ve Daˍviˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ shiˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve. Yaꞈ pa taw venˇbaˆ teˇ ceuˬ te k'o g'a g'euꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ peuˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve chi a le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve venˇbaˆ jeˬ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ jeˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ hui maˇ shaiˍ g'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ loˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ ve jeˬ haˉ shaiˍ, mawꞈ k'aw ka tiꞈ ve jeˬ haˉ shaiˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ jeˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ-oˬ ve, k'awꞈ caˉ leh g'a chaˇ tuˬ ve jeˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oˬ tehꞈ, tcuh yaˇ awˬ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ pfuhˇ taˍ veuˬ. Haꞈ ve jeˬ k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma ve le k'o, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve jeˬ chaˇ ve hk'e le te shawˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ tuˬ ve loˍ ve. Hk'e pa taw, ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ leh awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca na la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a poˍ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 29 te leh hk'awꞈ nawˉ g'aw k'ai k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ taˇ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve a shu le k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi chaw a poˍ chi g'a hk'ai maˍ taˍ ve le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw, chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ te Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaꞈ e ve, chaw hk'aw dawˆ piˇ ve, paw hkuˇ laˬ ve maˇ ga piˇ, Leˍviˆ chaw laˬ ve maˇ ga piˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh ga piˇ ve, nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve jeˬ chaˇ k'oˆ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve nawˬ g'a mawˬ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ g'a mawˬ ve, nawˬ aꞈ htoꞈ hpuˇ e ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve chaw nawˬ jeˬ chaˇ ve nawˬ g'a te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, jeˬ chi teˇ ceuˬ pfuhˇ a taˍ k'oˆ ve mehˍ le. Peˇ taˇ naˇ leh tuˬ ve hkanˍ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ca g'aꞈ hpfuhˆ toˇ leh ca ga toˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw nawˬ k'ai chehˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ga piˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ a k'o, jawˇ hpaweh k'oˆ leh nawˬ paw hkuˇ lonˉ yoˬ, nawˬ lehˬ Leˍviˆ chaw yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chaw nawˬ maˇ haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ hpaweh leh yawˇ geh ca nyi leh yawˇ htaꞈ loˍ ve hk'e le, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ga piˇ te piˇ a k'o, chi nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ jeˬ chaˇ ve pa taw nawˬ jeˬ shaiˍ chehˇ ve, jeˬ chi teˇ ceuˬ chaw maˇ peuˬ puiˉ ve jeˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ tiˉ k'oˆ leh, k'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh pfuhˇ k'ai, a shaꞈ teꞈ ve ceh ceh haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ pfuhˇ taˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Jeˬ maˇ cha ve lehˬ hpui ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ jeˬ maˇ cha mehˍ, chi ve jeˬ maˇ cha mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, hpu shi mawˇ jeˬ jeˬ cha ve k'o g'a shaiˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ka tiꞈ jeˬ cha ve k'oˆ kaꞈ chi ve kaꞈ g'a shaiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ve jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaiˍ tuˬ maˇ loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a k'awꞈ shaiˍ tuˬ ve jeˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve jeˬ le k'o, haꞈ pehnˇ ve jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shaˍ loˆ e tuˬ ve, maˇ suh ve ceh ceh g'a shaˍ loˆ e tuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ a leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chaw chi ma k'awˇ ma cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ kaꞈ chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ hk'awꞈ nyi awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇ hpe lo G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve, ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi leh, hk'awꞈ zuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jaw peh la leh hk'awꞈ zuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ kaˍ fuiˍ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ kaˆ ve awˬ tcuhˉ leh leh, mvuhˇ goˇ ve awˬ tcuhˉ k'awꞈ la ve pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, heh kuiˬ heh ti teˇ hpaˍ, heh kuiˬ teˇ hpaˍ ca leh, hpaw leh tuˉ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ha lehˬ a k'a, g'aˇ jehˇ leh teˇ jaw hk'a biˇ k'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ leh pehˬ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lawˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ lo gaˬ la peuˬ, mawꞈ nyi gaˬ peuˬ. Chi pa taw leh maˇ maw maw k'o hk'awꞈ suhˉ le suh hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo cawˬ ve jeˬ piˍ suhˉ peˍ teˇ hpaˍ, suhˉ peˍ jeˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te hpeˍ te chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, jeˬ chaˇ ve teˇ hpaˍ shaiˍ piˇ peuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu geh chiˇ taˍ ngaˬ taˍ ve jeˬ htaꞈ shaiˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw ka tiꞈ te taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shaiˍ peuˬ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ jeˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ peuˬ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaiˍ piˇ chehˇ g'a ve, haꞈ pehnˇ ve jeˬ ceh tiˉ cha ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve gu ve hehnˇ ve, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ te taˍ gu taˍ hehnˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hti la ve awˬ tehˬ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve g'a ponˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ chehˇ a naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ puiˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh teˇ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ teˇ nyi le le loˍ ve yawˇ ve, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a biˇ keu piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ peuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ awˬ pon awˬ vaˇ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e le. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ na lehˬ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Caˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ g'a bawˆ daꞈ chehˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw ngaˬ g'a k'ai ve htawˇ, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ pon kaꞈ, nawˬ pon kaꞈ beˬ tuˬ te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ, ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpu ve htawˇ, haꞈ haꞈ ve hk'aw Jawˇmawˇ nawˬ pon te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ pon kaꞈ, nawˬ pon kaꞈ te tuˬ te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ, ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ laꞈ sheh ngaˬ hk'a sheh yuˬ laˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hk'aˇ suh ceh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai